morning. Asenoki ken ka tena tadi. Ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, ne tenüng asanger, tanep tang mapang nungi tenzüker mapang tatsüka ne ken atendang, onok nisung shia mulungjang nai jembia nai yariangma. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba masü. Amen. Ken züngdangba 21, hymn number 21. Yisu tejashi nisung to tang koda sentsüwangshi. Pai rara nung takok angu ajaki pa külema. Chuba kurang pa nem semjang kümtetba asen chuba. Chuba kurang pa nem semjang chuba rongnungba chuba. Menenpuri atalaja pa nem kurang semoktsü. Tenyarba meket asemtep aser pa tenüng asang. Chuba kurang pa nem semjang kümtetba asen chuba. Chuba kurang pa nem semjang chuba rongnungba chuba. Manensang ola angangma, takok ken ola angang. Khrista temapa nung amen, ya koda tepelatsü. Chuba kurang pa nem semjang kümtetba asen chuba. Chuba kurang pa nem semjang chuba rongnungba chuba. Ken züngdangba 122. Hymn number 122. 122. Kü chuba nangzü nung ni nokdaka lir, tetenzük aser tatem makai sanga, tematiba sentsüwangshi nenteti, pa nangzü nung ni nokdaka lir. Nangzükba nung nokdaka, nangzükba nung nokdaka, kü Tsüngrem nangzükba nung ni nokdaka lir. Pa nangzük nung nokdaka, pa nangzük nung nokdaka, kü chuba nangzük nung nokdaka lir. Tsüngji tenangzükba nung ni nokdaker, kodang kü temulung rata matadir, tekümtet Tsüngrem o agi ni tokti, pa nangzük nung ni nokdaka lir. Nangzükba nung nokdaka, nangzükba nung nokdaka, kü Tsüngrem nangzükba nung ni nokdaka lir. Pa nangzük nung nokdaka, pa nangzük nung nokdaka, kü chuba nangzük nung nokdaka lir. Kü chuba nangzük nung ni nokdaka lir. Meyimli süiba taka lenoker, tanela noklang nok agi kokyonga, pa nangzük nung ni nokdaka lir. Nangzükba nung nokdaka, nangzükba nung nokdaka, kü Tsüngrem nangzükba nung ni nokdaka. tsüngchinang züngnung lira ni malamtsü, tanela tajaba oanga ayonga, lemtetba takü ajunga süngzüka, pa nangzük nung ni noktaka lir. Nangzükba nung noktaka, nangzükba nung noktaka, kü Tsüngrem nangzükba nung ni noktaka lir. Pa nangzük nung noktaka, pa nangzük nung noktaka, kechiba nangzük nung noktaka lir. 225. Hymn number 225. Nüngdaker metettelar, Yimsem Baptist Arogo, Yimsem Baptist Arogo, aji Purana Bazar lenler, idakji asen Mission Board ajanga sponsor sa, VBS tanita 16 nungi 18 tashi, tesayurtemji Longmen, Walford aser Yimsem nungi tesayurtem parnok pungu tashi oa agi, agidagi parnok atema maneni sarasadem nung yaridi. Tang ya asen arogo nung tenzüker tasen bushiba mapang lir. Anungji maneni asenoki sarasadem nung yaridi, adianutem shirnok dangi Tsüngrem arogo tenzüktsü asoshi asüngdang arudir, ajaki pela shisa agizüktsü maneni temepishiba metetdaktsür. Tanü ya asen arogo nung tasüba anü tashi lir. Sümetem nung aser bendang süngba Waling, aji küm 58 kar nunger, tanü anabaji nung funeral lir. Yongküm nung Lipok Meren, Yaongyimsen nunger küm 88, aji funeral anabaji ata nung lir. Anungji aser kibongtem, sanükertem atema maneni asenoki sarasadem nung yaridi. Maneni metet pela kar akiyong aodi, asenok asoshi temoatsütiba anogo temoatsü küm ka lir. Asenok taba kübok asen sanükertem reshuffle küm pungu atema agir külen tang shiba asangur amai ka noktakogo. Asenok kar asoshibo tejak tasen asütsü akok. Saka pa ya shinga masü, pa ya Reverend Wati Kiju lir, pa kensa nunger. Asen taba tangkan nung pa küm pungu atema tang asenok iba round nung ata lir. Pa yangi 11 January nungi parnok reshuffle to agi, tanep ya mezüng Deobar lir. Anungji Deobar nung asenok ajak tejak nguteper asünung, asenok ajaki pa asen fellowship nung aruba tamaitsü tekama agizükdi ni. Kanga dang pelar, pa ya taoba Sümetem Fellowship, Longmen aser town nung liyonga arogo. Kanga dang nübu tajung, kanga dang tetangshi, iba kasaji asen tangkan nung pa tabaji kanga dang pelar. Ni ya kanga pelar, ni melar nenoka pelar litsü. Yamaji asenok iba temoatsü jagitsü asenoki, pa asenok amangbur ajaki, pa wadang aser asenoki sarasadem nung nung itsüla. Anungji, tang nungi shir, tanü nungi shir, pa asenok den iba cooperative matter nung, asenok lokti nung, tanela wadang nung, pa nem süngjang tajung asenok nem ongzüker agüjang ta asüba asen iba sarasadem agidi ni ta, iba sarasadem asenok ajaki pa aser par wadang asoshi sarasadem nung bilemteti. Kanga dang pelar. Amangba pur ajak dangi tamasa, Yisu Khrista temeim salem den, temeshi anogo, salem lemsateper, tulu tila sanükertem ya anir, lenirtem ya anir külen, asen Duncan Fellowship pur koi ka arua lir, ano fellowship pur den külemi, ana aser talang nungi mesüra bangla ainer kar danga tensema lira bangla külemi longjemer asenok pa külemba nung temoatsü angutsü, ibaji shisemer. Asenok den ni tamasa lai ka yamai azünger. Isaiah tapu 41, tukong 8 nungi 10 tashi. Isaiah chapter 41, verses 8 to 10. Saka na Israel, kü tenzüker Jakob, shiba ni shimtet, Abraham metsü kü tembar. Ni na alima tatembang nungi bena aru, aser iba kinük nungi na aja, aser ne dang ashi, na kü tenzüker. Ni na shimtet aser na mejentoktsü. Na tetsübu kechiyong ni ne den lir. Tama taria teli kechiyong ni ne Tsüngrem lir. Ni na tashi idaktsü, hao, ni na yaritsü, hao, ni na kü temeshiba taka tajiji agi ajungketsü. Ibai Tsüngrem o lir, asenok ajak moajangma. Asenok den tanü agitsü sentong ni yamai azünger, Dimapur Ao Baptist Arogo, Duncan Fellowship sentep sentong anogo, 30 Anjidi, 2026 mapang 11 dang. Sentong lenir Imchan Ochitla, o jembir Reverend Wati Kichu, Pastor. Sentong tarensen ni yamai azünger, ka, teloken züngdangba, 11, sarasademtsü M. Imti Longkumer, tenlatem bendena meshitettsü Dr. Moai Imsong Councillor, ken atentsü Imna Imla, Tsüngrem o, teloken 145, tatem sarasadem, telok ta, tanü agia aotsü sentong iba maja alitsü. Asenok den Tsüngremer teyari leniba tenang ta sarasademtsü M. Imti Longkumer pa dang asüngdanger. Sarasademdi. Temeshi, temeshi takosang. Kümtetdakba Kibur taküm Tsüngrem. Anem alima nai poktetdaktsü. Idakji aliba süngdong lidong aser shiruru tebu balala. Tzüyim ajunga nai yanglu. O Kibuba taküm Tsüngrem. Aser nai meimchir na mesükba nung, ne mulung ajisüsa ne tenzüktsüsa, Oba nai onok meimchir yanglu. Kibuba taküm Tsüngrem, aser nai anogo tenetbuba, nai item ajak tiyangluba madak, mishiteta moaja nai mongzüka anisüngba anogo. Kibuba taküm Tsüngrem, yangi nai yangluba takümtem, na mesükba nung yangluba takümtem koika. O Kibuba, nai moaja, tanü iba temeshi amungnü koika na külemtsü asoshi, ne tekülem dak lapoka yangi arua lir. Kibur taküm Tsüngrem, ne sendang nai temeshi yanglu saka, onok ali meimchiri na, ne bilemba ama meinyaki, onok tashi mait metok meriagi sünger, O Kibuba ne sendang aibelener. Oba, temenenpur kaka lir. Oba Tsüngrem, saka ne onok dang meimer, aochir, moatsür, aser maneni Kibuba nai onok kümzüker. Kibu Tsüngrem, anungji onoki ne nem tenüngsang agütsür, onang tetushi aküm ajak ne nem agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, ne sendang onok aoa meimba takümtem dang lir, saka Oba, ne temeim taochi koda tulu. O Kibuba, yangi nai meimba nüburtem, ne dang amangba nüburtem, koika tapa Duncan Fellowship nung alirtem tanü arua na külemtsü. O Kibuba, yongya süda yangi arua lir. Nai onok tashi maiba ajak metet, yimli bilema onok ne sendang mokremer ajemalur na külemdang, Kibuba nisung shia mulungjang nung, Kibuba taochi aser ne temeim na tekümzükba, ne temoatsüba bilemtettsü. Onoki ne sendang aibelenba ajak tatok mishia, ne sendang ajemalua na külemtsü mapang tajung. O Kibuba, nai onok ajak mulungjang nung semdangang. Onoki ne sendang onok teraksa bener aruba ajak Oba, nai tatok agüjang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, ano amangba purtem aika, tsürabur aser lanurtem koika, O Kibuba, tanü na külemdak arunüka marutetba takümtem aika dang lir Oba Tsüngrem. Parnoki na külemner aser ne o anganer, ne sendang ajemalua Kibuba ne nem tetushi agütsüner, saka Oba, temang nung timtem balala, shisa pulu khuret balala bener, na külemdaki marutetba pur nübo aika dang lir Oba. Ano aika dagi Kibuba Yisu, iba temeshi anogo mishiteta amongtsü, nai onok nem ozüng agütsüba ama, ibaji momongteti, ne temeim ne temoatsü mangateti, aika zübazülema pei sentong nung jaja litsü südi. Oba ni parnok ajak nem ne taochi ajanga, ano tanaben tarutsü nungbo, Oba onok longjemer na külemtettsüsa ne moajang ni ta sarasademer. Timtem aliba purtem, Oba, ne taochi nung, ne maneni onoki sarasademtsür nai parnok ajak nem taochi agüjang. Oba Tsüngrem, yangi dang masü, Saka taba arogo nung fellowship ter purongla nung, kasa mapang nung Kibuba, ne nüburtemi na külemdaki, item fellowship ajunga nung ne taochi ne temeim agi nai ano maneni moajang ni ta sarasademer. Timtembabur aika Oba, yangi marutetaka onoki sarasademtsüba, O Kibuba Tsüngrem, aika dagi ano yangi meliaka media nung parnoki yongya süda, shimang tashi mai bener, iba Tsüngrem o anga na külema nung tendaki südi. Oba nai parnok ajak kasasa ne temoatsü agi moajang ta sarasademer. O Kibuba taküm Tsüngrem, tanü yangi onok ta nungi tenzüker, mendeni anir, iba sentong nung shilem agirtem ajunga, ne temeim taochi agi ajungketang, onok tashi maiba purang Kibuba, nai yimli bilem sayua. O Kibuba Tsüngrem, ne sentsüwangshi aser ne nem tetushi agütsüba nung, onok temoatsü angutsüsa, shilem agirtem ajunga ni ajungketang. O Tsüngrem, nai tanela agi moajang, onok ajak temoatsü angutsüsa, Oba nai onok ajak mena alirtem ani moajang. Tongtibangsa ano Oba, na tenzüker, sanüker shibai, ano onok dangi, ne tanela o, tesümangtsü o, Oba, angana agütsütsüba lir. Sarasadema mena lidang Kibubai, ano pa taküm ajungketang Kibuba Yisu. Aser nai mulungba ama, ne tanela o onok nem anganetsü. Onoki ibaji tanela asoshi, Oba, jangratema item remji onoki agizüka chitettsü, tanela temoatsü ngutettsüsa, yangi mena aliba pur ajunga Oba, ne tanela temeshi agi merükteta meshitettsü, ne oji onoki agizüktettsüsa. O Kibuba, nai yangi mena alirtem ajak moajang. Oba, iba sentong tenzüker matem tashi, ne taochi onok ajak mata tatemba lia, aser mepen mesü kecha, Oba, temenen mopung agi onok, Oba, shingataka, kodama süba timtem mataloktsüsa, nai sengjema azüoka moajang ni ta, Yisu kü nung bendanga agüja taochi mishia sarasademer. Oba, item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong ana, teloken züngdangba 12, hymn number 11. Asenok ajak külem noktaker tendi, Yisu tamarenba chuba. Yisu tamarenba chuba, ne mapa nai rendakja, menen yimsüsa madakja, ne yim kara aidakja, ozü nübur meimchir ajak amanga, ozü nübur meimchir ajak amanga, na atangji sangwa chuba, indokjang tamashiba, ne yimsü tashi tuluba, sayuang ajak lima, ayimsü akümtetjang meimchir ajak, ayimsü akümtetjang meimchir ajak, Yisu yimsü osang tajung, samajang ojing yimsü, alima pa menen majung, na agisa kümtettsü, kümtetjakjang nai shimtet biletsü, kümtetjakjang nai shimtet biletsü. Ano asenok telok ajaki shilem agia, ken kaket nung agüja aliba tapak pungu, page number 5, langzüktepa azüngba, Kibubar temeshi tenlaki. Asenoki yamai azünger, Kibuba kidangi asenoki oti ta ashidang, ni pela liasü. O Jerusalem, ne tsüngkümbong kübok, onok tetsüng noktaka lir. Ne kidang alirtem koda tepelatsü, parnoki na maneni asangtsü. Shir tashi ne dak ali, shir mulung nung Zioni aoba lenmang lir, parnok tepelatsü. Ni Kibuba dang langka asüngdangogo, ni ibaji bushitsü, oda kü arishi anogo tepiyong, Kibuba kidang lia Kibuba tebur ajungba reprangtsü, aser tenla kidang pa dang asüngdangtsü. Kü tejak bushiang, ta nai ashidang, kü mulungi ne dang ashi, O Kibuba, ni ne jak bushidi. Ibai Tsüngrem o tem lir, asenok ajak Tsüngremi moajangma. Sentong asem, tenlatem meshiteta, bendena meshitettsü, Dr. Moa Imsong Councillor, pa dang asüngdanger. Mapang sürtem arua lidang, ni lai ka yamai züngti. Ne takaba agi aser ne renlokba nung mezüngbuba süngjang agi Kibuba tushia. Kechiyong asen Kibuba Yisu Khrista takar liaka, ajisaka pa sensakba agi nenok takar kümdaktsütsü asoshi, pai nenok atema sensaker aküm. Iba Kibuba Yisu Khrista taochi nenoki metet. Ni Kibuba nem kü dang ajungba ajak asoshi kechi agütsütsü? Pa nübur ajak matsüngdang ni Kibuba dang tatemzükba agütsütsü. Ni ne nem tenüngsang agütsüba tenla tenlatsü. Aser Kibuba tenüng nung ajatsü. Tsüngrem o ya asenok ajak maneni moajang. Temeshi, temeshi, ajak madang temeshitiba Kibur taküm Tsüngrem. Taküm na nungi, anogoshi taküm chiyongtsü abensoshi na nungi, angati tekümtet na nungi, rongsen ajak na nungi, ta onoki metet nung. Tanü yangi, ne senti azü agi alangzükba nüburtemi, nai jenti moatsüba nungi, ter shilem, temeranger tenla, tepela tenla, aser nai onok dang ajungba tepela tenla balala onoki ne dangi bener arur. O Kibuba Yisu Khrista, item tenlatem ajak ne senti azü nung meshitetjang. Ne sentong asoshi item rongsen tapensa kümdakjang. Shirnoki tenlar parnok taküm nung inyakba, sangshiba, akialu, mapa ajunga nung, shishilemba ajunga nung, noklang bena, mirjang bena, azükarjangma. Item rongsentem ajak asoshi, Kibuba Yisu nem tenüngsang aser tetushi tulu agüja, temeshitepba agina, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng sarasademer, aji ne mulungdang sang. Amen. Asenok teloki ken ka tena nadi, ken züngdangba 120. Hymn number 120. Yisu kü dang meimba, Sentong pezü, ken atentsü, Imna Inla, lanü mapang agütsür. Sentong pungu, Tsüngrem o, tejembir Reverend Wati Kichu, asen sanaker nem tang mapang agütsür. Temeim menden, Khrista nung temeimbatem. Tsüngremer maongka nung, Tsüngrem o ka angatsü asenok nem maongka tulu agütsü nung Tsüngrem tenüngsangdi. Ni aser ozü kibong nungi Khrista temeim salem ajak den lemsateper. Asenok den ni laishiba ka azünger. Lipok tapu 1 tukong 1 aser 2. Lipok tapu 1 tukong 1 aser 2. Tetenzük nung Tsüngremi anüng aser alima poktetdaktsü. Alimaji kecha mekümtet aser tazüngla liasü. Amang tzüyim nung liasü, aser Tsüngrem Tanela sema nung liasü. Tetenzük nung Tsüngremi anüng aser alima poktetdaktsü. Alimaji kecha mekümtet aser tazüngla liasü. Amang tzüyim nung liasü, aser Tsüngrem Tanela sema nung liasü. Ao Laishiba lapoker mezüngbuba Laishiba azüngba tetenzükba ojangba nungjagi tanü Tsüngrem o tatsüka lemsatemer. Ao Laishiba nungji tetenzük nungi tenzüka lir. Tetenzük ojang nungi, anungji tetenzük ta asübaji. Tetenzük ta ojang nungi tenzüker jungkai adok ta tembangbuba tashiji Tsüngrem o lir. Aser Laishiba nungji, asenok Ao o Laishiba nungji mezüngbuba ojangji tetenzük. Tetenzük ta asünung aika südi, tanepsakba ya anogo ka tetenzüker aji. Mapa balala inyakba kechisarena ajak nungji tetenzük ka lir ta asüba na, aji asenok ya ka rasa ko. Anungji iba o ojang ka nungji ajemdaker Tsüngrem o ka lemsateptsü. Telok ajak külemi nokdakdi. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne chirtem külemi longjemer, na külemer, ozü tekülem ne tsüngdang takizüktettsü südakja. Ne taküm o, ochi o ajanga, tanela o ajanga onok den jembiang. Ni nelar tilatiba, ne taküm o jembitsü Kibubai taoji agüja. Yisu tenüng nung sarasademer, Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Amentsü. Tanü ya tetenzük ta asübaji aika ashitsü akok, küm tasen ka tenzüker dang tetenzükdak. Naji, küm tasen. Iba denji asen arogo nung sannükertem, tanü ya mezüngbuba fellowship taseni wor külen, aji Tsüngrem o lemsaba mapang ka lir. Sannüker kibongtem hombar anepdangdo pei pei ko ajak oshir mapang ka nung ner osü kechi lir ajak benaotsüla ta oshia otepogo. Temenungratsü ka lir, chirnurtem karibo. Yamaji asenok ki pelentsü aja ta asünang, oja oba, arogo nungertem shiang kodo, asenokbo moli ta shijang kodo ta asüba. Tang or ya karibo, asen kidang toi mepaodi ta asür lir oya chirnurtem. Sannükertema küm pungu junga iba lenmang tua kidang senzürji, or tejemba fellowship isa aoba otsütem lir. Yimya süba tokba jagi, tesür mepa arubatem. Tan mapang ya takoktsü ka asünungbo, kidang aliba oset ajak jagi, ni dagi lir, ni dagi lir, ni dagi lir ta südaktsünüka. Ka pushidang aja sayurji, ano ka pushidangji. Takoktsü asünungbo chisang chikok to, ya, ni dagi lir ko ta asüba. Tila tira ajak to pushiba mapang. Idakji kinungtsürtem, kor nemdang nungi tang ko ki kenu ernemdangji kanga kor tulu bendar. Jangartem tsüka. Maneni iba denji Tsüngremi asenok arogo nem moatsü nungji, lanurtem aika kibonga kümer tanü ta yabo lirang to sadi. Ko pelena yur hom molbar nabo sadi kuli agütsü. Semer aruba dang semogo ta asü karbo. Oi, shibai na tsüngsem bushia asüngdangtsüji kecha masü. Hokolbar na tebu tia sangdo. Iba fellowship nung ya decoration inoker sema churuba dia teloka jemsentepba dia. Decoration inoker tiji ta aorangbo matarang toji, anungji tangar kin tena karbo nemba oya. Aser jagi taba ta asü, yadang metetji taba ta asü, yagi sentep. Tanua tokoba dangdo. Nursery ta asü, na iba jang, iba jang ta. Aji, temenungratsüka, jangartemtsüka. Chirnurtemi. Nibo Sunday school bo iba to kidang aotsü, tejemba to kidang aotsü, ta asü kar lir. Naji. Iba nungjibo adi masü ta ko. School melentsüsa kümer, Sunday school melentsüsa kümer, aser parnok metemer melener ta asüdangji, tasen ka tenzükdangji, kar tajung aser kar jangra matema asüraji. Na, tasen, tetenzük, tetenzük ta asüdangji, tetenzükba nungji, aji jangratem kodem asüba temji aika lir. Asen arogo nung Tsüngremi moaja shiba ama, tanü ta ya, kimba, lira. Ai, noklang ka asüyonga junger tedang adi, na, ita ka nung. Jangratem tsü to aji, lanurtem tanasüng, Kibonga kümertem arur ajakji jangratem tsüka na, lanurtemji merük merüka, jembi shinen liba lur ajakji temerük. Jangratem tsüka satirtem, aya, asüng alima, Nagalima, Aolima lenir asütsü item ya toi jangratem tsüji ta, pela shisa sanükertemi pei akokba tajungtiba agi kibong kümer yoker. Lirjiba para do ita ka nung dang bilemradi. Na, timba tuluba arutsü. Tanü ya shiba ama, pastortem atema pei fellowship tasen nung tanü ya mezüngbuba pulpit nung jembidagi, aser kibongtem mesema odagi, asenok atema küm tasen ka lia aotsü atema asenoki tenzüker. Küm tasen tenzükdang New Year anepdang asenok ajaki tsümari jetra ta asüba mai, mezüng anepdangjibo memejang ya ajar parubaji nung pongba poktsü do. Atoi kechi jungdaktsür memetetaji, küm tasen agizükba pom do pokteper külen, tesümaji benjonglur karbo sarasademeraji. Sarasademer kima yobaji karbo hospital nung ajur ya. Jetraji teyari ka dang ado, ta asüba na. Asenoki jetra junga tenzüktela, tetenzükji junga tenzüktela. Kanga junga. New Year na nibo accident asüdangogo. Saka kecha masü iba kümti. Ni Jorhat nung azüngdang ya, Morani arogo nung pastor yak. Taser New Year onokbo sentepji tangar ki tanga liji Christmas New Year nungbo tenla kiji matarji joko ki nung dang sentep ali, sentep temer külen, sentep akiba trees nungji dang scooter ka nung aorba tea garden nung ya parnoki kuila rongtepba to lenmang nung alemrang do. Tano idak to ajutoker metsübaji New Year nako temang ater aisa süshi ajakji temesüng to agi talaka. Arogobur kar ratar, pastorba irogo. Koba noko nung New Year. Ta saka parnok baka nung nurse tem dang lir, nurse tem jagi dressing sütsü, ta süko tashibo miro. Saka nüngnüng rakwa do. New Year anepdang, aji Tsüngrem o jembizükli, sut nung accident asüng do. Iba küm ya koma ka tsütsür ta süba tera tabaji agi. Saka Tsüngrem tao jagi kecha masü. Mezüng tenzükbaji junga tenzükbaji jungerako. Saka koda lia aotsü iba yang tongtibang ma bilemer nibo. Tanübo jungjunga nang tenzük, tanübo sarasadema, kechi südir saka tatem tonga aotsü ta tenzük saka lia aotsüba jang tatembang bang jang koda tongtibang ta bilemer. Tang azüngba asenoki Lipok kaket nung tetenzük nung Tsüngremi tenzükba ya. Aser Tsüngremi tenzükbajibo asenok meimchiri tenzükba ama asenoki wadang ka tenzüker, ki ka tenzüker, mapa ka tenzüker, program ka tenzüker, küm ka tenzüker, kechisarena tenzükbaji itemji tetenzükba sako. Saka Tsüngremer ongko yabo iba ya masü. Asenok atema tetenzük ka lir, tatembang ka lir. Tsüngremer tetenzükba yaba tetenzükba ya continuation adi teti tenzüka nang aor. Tajung, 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 tajung dang tenzük. Yimya agi tetenzükji tasen ka asü, nado, tajung ka asü. Tsüngremer sentongjibo tajung, tajung. Taküm 2026 ya koma ka tenzük ni nai dang metet. Na atema shisa pulu khuret apenba ka asü, kosüra temang nung shi temang nung timtemba apenba ka, koda asütsü tenzük asü. Aser karbo takokba küma ya nema yutsüba. Koma ka tenzük saka lia aotsüba tembangbaji tongtibangba. Tsüngremi tetenzükbaji asenoki otsü ajunga meteta lir nung Tsüngremi tenzük tukong ana nung alimaji kecha mekümtet aser tazüngla liasü. Kecha mekümtet, formless. Kecha masüba ka nungi Tsüngremi anogo trok nü tashi nung yangluba asenoki meteta lir. Mezüngbuba Tsüngremi yanglubaji anüng aser alima yanglur mezüngbuba anogo nung yanglubaji amang anogo aser amang yangluba lir. Amang aser anogo yangluba nung yanga süng onük tajung jembitettsüba. Anüngdangji mapa inyaktsü. Poksüng bendentsü atema tesangwa agüja inyakdaktsütsü. Amang anisüngzüktsüla. Tanela shi ajak anisüngzüktsüla. Saka tanü asüng olda ka kümo ya, lanurtem atema. Anüngdang mejangtsüla, aonung saktsüla. Na, aji Tsüngremi aonung yangluba ya odang yanglu masü. Tiyangluba ajak anisüngzüktsüla. Ai, süngdong angsang amor nung koda, a? Lanur mangutsü akok aji. Süngolio narutem angsang ai ka aonung yabo. Mejangra oa to parnok anisüngzüker ajo. Aser aji scientisttem kechi ta aser parnoka aonungbo rest agir. Tsüngremi tesüngmangtsü ka. Anüngdang tesangwa nung mapa inyaktsü saka aonungbo anisüngzüktsüla. Teyangluba asenoki angur. Tzü, temalen tzü, ali nung tzüyim Tsüngremi tanabuba nung yanglu. Asenok aji meteta lir, anüng nunga tzü lir, hao, alungra evaporation agi, evaporate asüba agi lir saka Tsüngremi iba system ji yanglua yutsüba. Anüng nunga tzü lir, tzüyim nunga tzü lir ta asüba asenoki angur. Alima aser tzüyim bendanga yangluba asenoki angur. Aser idakji süngdong lidong kechisarena ajak midaktsü. Taküm alitsü atema chiyongtsütem renemdaktsüba. Anü ita petinutem, anü tesangwa nüngdaker, anü tashi nüngdaker item ajak yanglu. Pungu nübuba nung, arem nunga, tzü nung aliba shiruru, alem ozü sangnu ajak yanglu. Terok nübuba nung shiruru yanglu, tatembangbuba meimchir yanglu, aser meimchir jagi ajakji achitsüla. Takoya. Tesüsabuba yanglu asenok ya meimchir ya. Tanubusang ao ya, Tsüngremer tiyangluba rongnungji, na? Tanubusangi ajak raksar. Takoya. Tanubusang ya tera meshidak ka. Aya, ta asüba mai, na? Tanubusang ta asüba. Yamaji Tsüngremi tetenzük nung yangluba asenoki angur. Aser Tsüngremi item ajak yanglur külen, Lipok tapu 1 tokong 31 nungji Tsüngremi kechi ashi, Tsüngremi pa yangluba ajak angu aser ajiang, aji kanga tajung liasü. Asenoki loan ka dang, loan ta asüba menünger ya, loan bu na. Aon dang asür ya. Aon ka dang asünung, junga sütet nung. Aya. Chiyungma ta tetra ye, ai, taonung tang chiyunga tok menak ta. Temulung agüja aon ka asünung angsang jangar tema sütet. Tsüngremi tiyangluba ajak yanglur, anüng ita petinu shiruru, pa mesükba nung meimchir ajak yanglur külen, Tsüngrem temulung asübaji. Aji kanga tajung liasü. Aji kanga tajung liasü. Ya kanga junger liasü. Tsüngremer satisfaction, Tsüngrem temulung asüba jangar temaji. Item ajakji perfectness nung yanglu teser iba continuation ji tenzüka otsüko. Iba tenzükba oa tang ya ashiba ama asenok atema tetenzük ta asüdang, tenzüko ji oda temang ta asü. Saka Tsüngremer tetenzükba yabo odang continuation aor. Ano koshia tenzüka aor. Aser idaki Tenüngsang Ken 104:30 nung. Kodang ne tiang tangula nai yoktir parnok pokteter, aser nai alima tejak tasen kümdaktsür. Kodang ne tangula nai yoktir parnok pokteter, aser nai alima tejak tasen kümdaktsür. Alima tejak tasen kümdaktsür. Tiangluba ajak. Lipok kaket nung, Lipok tetenzük nung Tsüngremi anüng ali yanglu, Lipok kaket nung tenzükba tudang masü, saka Tsüngremer tiangluba yabo continuation teti dang lir. nai alima tejak tasen kümdaktsür. Pa yangluba ajak. Tsüngrem ket nung tashi lir. Asenoki tanü koma ka tenzük, tanü tang kechi lir, asen kechi asü asenok memetet. Asen taküm ya koma temangtsü memetet. Aya kanga dang pelar, Tsüngrem tenüngsangako. Hopta kaji ashiba ama sanükertem tesüngmangtsü mazüng satibai kaji tasüba kata maliasü asenok nung. Ao asü masü. Hombar nungi Honibar tashi tasüba kata maliasü. Jangratemtsüji aji. Hao asenoka kechi ajurutsü memetet, memetet saka, asen kechi ajurutsü asenok memetet saka, idaki Tsüngrem jagi nai alima tejak tasen kümdaktsür. Tasenba, tajungba, temerükba dang kümdaktsür ta asü. Isaiah 46:10 nung shibai tetenzük nungi tatembang tashi, alemli mapang nungi ano meinyaki aliba indang ashir, shibai kü sentong ataloktsü, aser kü tsüngdang ajungba ajak ni inyaktsü ta ashir, tetenzük aser tatembang. Aseni amangba Tsüngrem ka yagi tetenzük aser tatembang ajak. Anati ya nang metetago, tanü tang jenjang ya metetago. Asen ya na kechi nung temangtsü anati memetet. Saka aseni amangba Tsüngrem ka yagibo item ajakji ernemja lir. Tebu tenü na aji aotsüogo, yamaji jajatsüogo ta asüba meteta lir. Atianu kati, ni nüngdak aji ni ya nüngdak aja ta nung nüngdak tashi ta asü ya kanga. Nai tashi, nai shiba yangi na mepiritsü dang no kanga. Nai nüngdak tashija kanga, nai ya shiba yangi na nüngdak mepiritsü ni meteta lir dang no. Sürabla matokli. Shitakba pai ernemtsübaji tajungba asü. Ni asüngdang nungbo aji ta dang asütsü, saka pai meteta lir ang doji. Ta asüba amai, anati asen nüngdak metetba, asen jajatsü asenoki sentong balala ernemba dang nungi, Tsüngremi asen mera ajakji koma jajatsür ernemja. Ernemja lir. Abijemtsü Center 6:9 nung, nisung mulungjangi pa lenmang tasa asar saka Kibubai pa meratem anishir. Aido asenoka meimchirji do Tsüngremi agütsüba shisatsü agi, aji inyaktsü, aji asütsü, aji inyaktsü, aji asütsü, asenoki tasa balala asatsü akok, saka Kibubai pa meratem anishir. Asen tsüngnep shiaji, aseni jajaba shiaji, Kibubai anishir. Taochi olura do. Tsüngremer maongka olura do. Asen mera tashi anishitsüba maongkaji. Aser ibaji ano tali jangjadaktsü Yisu Khristai pa iba lima nung alidang pa ya shi. Yohan tapu 5:17, anungji Yisui parnok dang langzü, Kübui teti maneni inyaker. Asenok Ao nungji inyaker, tali created, yanglur. Kübui maneni inyaker, aser nia inyaktsüla continuation. Odang inyaker. Tajungba Tsüngremi yanglubaji tajungtiba inyaker asenok. Asenoki Lipok kaket nung, ka nungi anogo ka nungi trok ta shina inyakba nungji ajak Tsüngremi perfectness yanglur, ya kanga junger ta yanglubaji kesaji odar ta süja. Ano yanglu nü ya, ano iba limai yok nü ya Tsüngrem temulung aji asü. Ya kanga junger liasü ta asüba, junger ta asübaji continuation aor. Yisui ibaji Tsüngremi tenzüker anogoshia aor. Temeim adianutem, Tsüngrem o jagi ashir, Ibri 13:8 nung, Yisu Khristaji yashi, tanü aser teti tatem maka kasa dang lir, teti tatem maka. Tetenzük nunga pa lir, asenok lia aotsü atema pa lir, tarutsü nükjidongjia nungjia asenok lir. Yashi, tanü aser teti tatem maka, teti tatem maka ta asüba nungjibo, iba lima nung lir külena, kotak lima tashi. Aido, Yisu yimsüsüba nunga kotak lima nungjibo alitsü asünung. Iba lima nung lira kotak lima ajangshitsüsa asenok nem maongka agütsü. Junga tenzükba tetenzükji kanga junger, tetenzük dang ashiba ama, saka koda tembang ta asübaji, Tsüngremi kecha masüba ka nungi, na tetenzük nung Lipok tapu 1 tukong 2 nungbo, alimaji kecha mekümtet aser tazüngla liasü. Kecha mekümtet tazüngla ka. Adianu kar, ai, jangra matema, timla ma. Ajidang, ajidang ta liasü. Iba ama tazüngla kecha masüba nungtoki, Tsüngremer sanyati agi yanglutsütsübaji pa dak tashi lir. Anogo shia tasen kümshia, tanabuba Korinth tapu 5:17 nung, anungji nisung kar Khrista dak lira, Khrista dak ameti, Khrista dak jenokti, asen khuret, asen tebilemba Khrista nungi benodi lira paji tasen poktetba, tasen tetenzükba, tejembaji süogo, ajak tasen kümogo, Khristai melentsütsü. Yasüng senep yarur dang iba ashiogo. Tangka nung pastor inyaktsü ya o minyak nanang asa. Tangka fellowship nung tetadaktsü ni dang kümbo bilem. Kechiba süra ni atema yaolura. Kü tashi, kü tangatetba, kü tanela atema ni atema olura. Tsüngremer sentong ka nung yutsü asünung, Tsüngrem dak tamang akar. Mapa tasen ka tenzükra, yashi aliasü tanü asünga kasa liaotsüba Tsüngrem ka nung, kecha masüba ka nung, tebur tajung lima ka yanglutetba Tsüngrem dak amanger asünung, Khrista dak imla, kar Khrista dak lira, tasen poktetba. Ano küm süngdema aotsü asenok kechi ka tia ja lir mapangi benarutsü memetet. Temeim atianutem, Yisu Khristai nangzükba ama, Tsüngrem o tenangzükba Yisu Khristaji yashi, tanü aser teti tatem. Kar Khrista nung lira paji tasen poktetba. Tanü dang nungi tasenba tajungba pokteta aotsü moatsütsüji Tsüngremer sentong asünung, tanü tetenzüker kata, tatembangji Tsüngremer ken nung asenok kechi tembangdaktsü Tsüngremi tajungtiba janger nemja ka nung liaotsüjia Tsüngremi tajungtiba nemja lir, tatembangji tajungtiba nema lir, asenok idaki koinaka sentepa lir, apu südang. Iba küm ya kechi ka benarutsütsür Kibuba dang metet. Saka Tsüngrem dak anisünga teti tatem maka iba lima nung lir, kotak lima alitsü Tsüngremi maongkar nemtsü ka nung, iba ama ngutetba taküm kaka südi Tsüngremi asenok ajak moajang. Tanü tekülem nung sentong renema arubatem ajak tembanga aru nung, asenoki ano teloki maneni Tsüngrem nem tenüngsang agüja ken ka tendi züngdangba 145, hymn number 145, Temeshi Liang, külemi noktaker tendi. Kibur den jembia, temeshi liang, pa den teti liang, pa o amanga, nai tembar yimteta, nisung yaria, temoatsü amai, teti bushia. Meshiteta lia, Kibong nung Yisu den mapang agia, Yisu dak repranga pa mesüküma. Tembari Yisuji ne takang ozü. Temeshi alitsü pai anidakja. Pa nungi jena tu kechi südisa. Pela ojashi nung pa sülen dangwa. Yisu dak repranga pa o amanga. Temeshi alitsü sengjemali ya. Ne aina pongpanem azüngokdakja. Temeim dangiba nem anidakja. Tsüngrem tenzüktsüna temsü akümtsü. Külemi amtsü. Tanü anogo, arogoi temulung lemteta, sentong nung inoktsüba ama, ata lirtem ajaki, Tsüngrem kulisa aser pa sentsüwangshidaktsü, telok ajak temoatsü ngudaktsüba asoshi, ajak dang, menden ajanga, arogo tenüng nung, pelar ta ibaji shisemer, ano taruba sentep nunga asenok ajak anema lia arua, pa külemtsütsüsa arishi anogo anema liba taküm moajangma ta, asenoki sarasadema atadi. Asenok den iba tekülem tembanga sarasademtsü, tatem nung asen Reverend Wati Kichu Pastor, pa dang asüngdang atar, aser telok ajaki külemi sarasademer, iba sentong külemi tembangdi. Taoja agi sünga aliba kotaker takoksang adi angur Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsüra, nai onok dang aochiba, nai onok dang meimba, onoki yamaji O Kibuba, balala agi tanü, nai meimbatem onoki kuli süogo, nai lipok dang nungi koma onok meima aniaru iba indang kuli süogo kanga dang pelara ni. Aser amaji O Kibuba Yisu onokia iba ama, ne yamaji o nung ashiba ama onokia tamanger kama tajungtiba agi iba tsüngsem nung jajatsü nai moajangma aser tanü sentong nung yamaji O Kibuba na sentsüwangshidaktsü kuli aser ajak na yamaji O Kibuba Yisu parnok sempettem talidang moajangma onok senshia lidang na mesenshiba tanela agi ne kanga dang sarasademer nai koma mulunger yamaji dang sa. Kibuba Tsüngrem, na tetenzük aser tatembang. Na onok den teti aliba, ne tenangzükba o tulu asoshi ne tenüng asanger. Ne chirtembi kidangi shilangdi taochi nung piladakjang. Tanaben külemi longjemer na külemtettsü, Kibubai taküm arishi nung moajang ta sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dang sa. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok